Sarbag kayo akabalay ka. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyo. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadawyan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Ingagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag orasyo gagayem. Shoutout kada kay amin na listeners, commenters, sharers, subscribers, ken amin kayon as supporters. Pagyamanan mi tagtultuloy apan narabayo dito YouTube channel tayo a Jor Drama Tips TV. Ken kadagiti drama nga unay daytan kaka ken anaraar kinamnama kastamot iti playlist nga Ilocano Tips and Vlogs. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan ara pauluan. Rupa aritoke. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Unay mutan tinamayan ni Gemma iti rupa na kasla rupa aritoke. Apay imparitoke na. Nalablabos pa'y angam imparitoke. Pagkunaam. Kaslamo lang amin nagpulbuson iti arena iti kapudaw na. Sa nagtundiris mutan ti agong na asa nga ektarya. Kun kasla lupot anaplansa ti rupa na. Unay daytan apan naguyaw Wilma anak. Maday ti kasta. Peke damot amin ng tatang. Agasam mo tap photo laboratory kada filtration. Saan a photo laboratory kan filtration? No diket photo lab kan filter. Isumot lang nga isuday tatang. Agusar kamot ngamin iti kasta nga Saanan? Ang mga no didakton mabigbig, takasla akton na ritoke. Apay kita saan kita ninanang mau ket agus osar kada kita nga Isu ano makitam iti pisbak, nakapimpintas ka nakaububeng. Makinis ang mukha na parang artista. Kat, inton makita da nga iti personal. Ay kaparikordan no anya ti makunada. No sabalin dun arupa ti makita da. Unay daytan kaka. Nagalastupay iti personal. Apay aya, tatila apalam kun dildilawam Wilma anak. Dakes dayta. Masurunak nga minanang. Ibagbaga ti tao ang nagpintas ni Gemma ngam saan mat. Adamot lang nga na Awan da dyan anang. Filtration da jay. Filter ko na Kisumat. Abos tatapalan na iti kasta unay ti rupa na og make-up. Ag filtration pa'y laeng. Filter, anak, saan a filtration? Kansan mo nga apalan ni Gemma, takababaen. Pagan ano mo nga apalan? Napimpintasak mo lang miso. Natural pa iti pintas ko. Sa anak ngag-make up ka nagpiltration. Madeti kasta anak. Dagas nga apal ti timubo di tapusom. Takaguram dagiti napintas kan agpapintas. Pikimot nga minanang. Kalpasan na, isupay ti idaydayaw da. San asyak? Iso nga rod ti likes da. Aramidom mo't angamen. Tapno gana semut tirik na ti pumintas. Nga oray iti Facebook laeng mat. Awan kasi ti natural a beauty nanang. O naydaytan kaka. Pakiapaam na ita. No di mo sardang ti mang dil-dilaw ka nagiti agfilter iti pisbak anak. Masurunak namin tatang adumdum nga kadagiti uto-uto at tao. Kastamutan kadagiti patirayok iti comment. Anya aya dagita apatiray aw.
Kastoy, very very beautiful kung kunada ngamin kasamot apod no. Tengton kita ang bagbagada very beautiful kakaslamot al-alya. Unay daytan kaka. Amangan mat no very beautiful nga al-alya ti kayat da asabahan. Anya? Kita amliwil mga anak tabakad. Kasta uray mana hindi pa nang dumog na iti silpon na. Sakit dumayamudam, agkuti-kuti na iti bibig na kasla kimukimaut. Ay nalakay, apalan naman adagiti nakapilter. Mas daawak, tadi na kayat nga ipilter na itiladawan na. Sa agreklamo ang makakita ka na kita na pimpintas ng isa, gaputa na filter da. Mas daawak man iti dayta nga ubeg. Siyak tupay kat kaay-ayok ta agpilter. Kay kayat ko abuyaan ti picture ko, wano photo, nga day ti Facebook no nakapilter. No ngayon saan na nakapilter ba ka? Ay, di kayat atalyawan. Tunay na itong kaka. Ropam, di mo kaya't atalyawan. Narwamak nga mina na makakitkita iti nakapimpintas a rupak. Kutis porsilana, ken kutis artista, artistahin, ken Miss Universe a beauty. Now, nakapilter. Kaun mat, iso ano awan ti filter a, oray ditam. Ang binaliktad kayo, mat iti anak ta. Imbes nga iso ti agis sa miti filter, sika mo tabakbakitan. Siyak talaga ate agisam ta siyak ti kwa. Wan ba ka, sika ti ada di pikto na. Ang saanan anas kan ngagpapintas ka tabakit kan? Si kamot. May anak ka di, amang istimariti bagbagik. Tapno maayayo ka latamot, kanyak. Unay daytan kaka. Apay nanang, anyat maalam iti filtration. Filter ko na ma. Nala, filter no filter, anyat maalam nga iti dayta. Apay di mo makita ti resulta na. Awan mat nagbaliwan ti langayo iti personal nanang. Ngem iti Facebook ket rupa anarituke. Bayam ti personal, tinapatag ket ti ladawan iti Facebook. Sa nga lubungan ti makakita, dinto ta ti personal ket kalugaram la makakita. Unay daytan kaka. Oray iti Facebook man laeng mo't ngagbali na ka baby face Unay daytan. Kasanon, dagiti makigayem kada kayo akela at to ang makasabat kada kayo. Di U-turn kan ano masaba mo. Anya? Alangan ngay marangmang mutarupa am tapno adda uyawunda. Unay daytan. Mayat gayam ti kastoy bakay. Kay, Ti filter apay aya, pinataraki na kamat. Nasa umaon. Talaga apaubingin na kagayam. Patarakyon na ka. Talaga mat, na isang sangayan ti maritnam no nakapilter ka. Kaslapud-pud no nakatartaraki ka. Mamatiak iti daytang ibagbagang bakay. So ano kita iti nakapilter a picture ko iti Facebook ket makurso na da akti rupak. Siya ngay mo nga rod ang nakapilter, makurso no da ang mo nga rod ti rupak lakay. Di mo kunaan nga oray nakapilter ti rupak ket ibagampay langal alya. Sa umaw. Ay unay daytan kaka. Tatang, rito kikadimot tarupam. Apay aya. Nakitak ti kabarbaro nga impos mo a picture yaw. Mayat anya. Talaga kasla kayo nagparito tatang. Mas mula imbaga alaad ti amam. Saan mat? Adamot lang ayo. Ngemas daawak ta nagfilter kayo pay laeng. Dagiti laeng kapoy ti langan namot at agfilter ko ma. Sana tapno umubing matikudil ka. Unay daytan kaka. May mayat mutla ang tinatural, tatang. Kitaem ni Nena a negrita, ken busingar. Di naman lakayat tagfilter apulos. Ipalastog na pa'y di atilad alangana. Ay unay daytan kaka. Tatang, saan ko ngoy oyawon ni Nena Apresyarek pa'y di
Ta saan na apapintasan ti langana ura iti Facebook. Pagaya na pa'y kidingay parparang ti kinabusingar na. I-close up na pa'y sana ikuti-kuti jay sungo na. Iso makita tinangisit agugot na. Very proud, tatang. Ay, manumot ti kasta. Nila ang nena. Dua kami tatang. Ang nasaysaya at labasimot at ilangak ng isaw. Nasaysaya at manan nagfilter ka. Kita am tilangami ka na ng mau, ha? Kasla kam agkabanwag. Sika ti kasla na ng may. Unay daytan ka. Si Kamanong Gino, nagfilter ka mat? Anya filter? Filter ti sigarilyo? Saan? Diyan ngay pagpapintas kan pagpaubing iti Facebook. Jay beauty app. Saan? Jay filter latan ati Facebook. Jay ngay ar-aramaton dananang kentatang. Just kiki day. Agpil-filter da mo ito na ya? Kawan. Unay daytan kaka. Sino ngay mati pagwapon kung pagpapintasan da? Di bagbagida Anya? Nagpintasan ni Gemma. Nagaduti comment iti ladawan na nakapost. Basaak man. You are so beautiful. Hindi pa'y basaak. Nakapimpintas ka, Gemma. Atiw mo pa'y artista. Apaw. Nagsalawa sa umutan da iti a tao. Ano kita at ngagpaiso tiladawan ni Gemma. Nakapimpintas ngagpaiso. Talaga nga apalak. Padasag samot ngagpaiso tag filter Filter man ti may sa picture ko no niya tilangana. Unay daytan kaka. Umisem-isem kamot, Wilma. Mayat mo't gaya manong. Italaan na padas ko. Anya ti mayat ng bagbagam. Di picture ko Kasla itala nga makita ti picture mo. Talaga nga itala ang anakitak. Tinakapimpintas alanga na manong. Artistahin na talaga. Unay daytan? Rimwaron ti husto pintas ko manong. Anya? Dito man ni kita. Nan? Apo, nagpintas kan dito yaday. Ada sikreto day tamanong Gino. Amo ko. Anya nga iti amam. Nag-filter kamot tayo. Nagsaya at gayam tirig na no makita man nakapimpintas ti picture mo. Kasanon, no masabat na kanto ti gayam mo iti Facebook. Kastamot ti saludsud ko idikin ni nanang. Ita, mapadasak mo't. Iso ati isungbat ko ken kamanong ket agabout faceak adagos no masabat ko dagiti amok. Wala di yung pagkukutulan. Mayak manong. Isong aramidumutan kadagiti amin aladawan nga ipost mo. Iti kasta, ado ti mabingwit mo. Unay daytan kaka. Wow! Nagadumutan ti nag-comment iti impost ko aladawan. Wano picture ko. Ay, nagkakataragi pa'y dagiti nag-comment. Nagsayat gayam ti kastaw. Ay, pay, apal-pali iwan ka, Wilma. Kasasaaw, kun kakinkin na tawang ba't na ta silpon mo? Nagpintas kami dagiti comments, tatang. Anya aya na ta impost mo. Ti picture ko nga impilter ko. Lukasta, kaya't bumutan tag-filter. Mayat mo't gayam, tatang. Ado ti mangibagaan nakapimpintasak ka no. Ado ka no ti atiwak nga artista. Kunak, dumag amayat ti filter. Sa wakas, maadaan akon iti boyfriend, tatang, gapo iti filter. Ay, unay daytan kaka. Kat amuyo ka de. Agsinarak kami ita. Tapno pagsaritaan men, ti panagkalay sa me. Alagat sige tapno agsimpa ka mo tag. Kan maagapan ti panagbaak mo. Unay daytan, tatang.
Nagbayag mo ni Wilma kadit ka. Payat ko nga rakpoy. Kung agkan. Pagsalitaan mo itano ka ano ti kalay sa amin. Ang kasam na ita. Makasawa ka ulit ti kaslang grupo pang artista. Hehehe. Ane. Adla babae ang nakatalikaw itinadya kayaw. Nakamaong pants. Kan naka-blouse iti nalabaga. Isulakit din na ni Wilma. Kasigak. Damagag no si ni Wilma taara ko bagaraka also. Ninsamot dream boy kung dadya kita kanyak. Nakamaong pants ngamen kan naka-blue ti polo na. Ni, umayin dito eh. Ay nga, nagure ka. Apay nga akas na tirupa na. Binurto nga kaslabot-abot. Ay, kaam-ama. Sika kasi ni Wilma. Apay adamdamagam. Andang amin kadit ko ita. Kat day tas suot mo. Kasta timbaga na maharis ti suot na. Wilma tinaga na. Anya? No kasta? Sika ni Richard? Siyak nga raw. Saan mo't akasta ti rupa ni Richard iti Facebook? Langit kendagamot ti kadayuna. Narito kita rupa mi ti Facebook. Uray mo tinobya ki ti Facebook. Wilma tinagan na. Artista ti rupa na iti Facebook. Iti personal. Mangmangkik mo't gayam. Hoy, murang! Di na man uyawan na kasta. Tanakarkaro mo talang ma. Napimpintas pa'y ko di kabalyumin ng sika. Kasi ka, mangmangkik. Jak may rosok talangan. Alay ko. Jak na puotan ti dakulap mo at imayab iti pispis ko. Danga ka. Anay! Apa yung tumpa ka, may? Manangalilaw ka, babae. Nagsao. Di saan ama nangalilaw. Agtalaw ka ni tisangok. No di mo kayat, anayunak ti dungil mo. Anayunak ti abot tarupam. Saan ka la, babae? Itay pa'y abinitog-bitog ka. Panawan ka man langan. Anay, nagsakit ti pingping ko ah. Pasubo a filter. Unay daytan kaka. Insuro dak tumat ngag-filter ngamin. Anya ngay ita. Inaramat mumut ngamin na ita laki boyfriend. Kano na kami kaninanang mau ket agpailang kada kami ado aja naka-filter ala dadawan may. Anya? Amom nga usok ti filter. Di ka lamadlawa nadanda ni awarin ti songo a makita. Gapoy tinalabos a filter. Kagurguram edi ti tao nga agfilter. Ngam ili na sumok mau, kayat mau nga i-filter amin na picture mau. Anya nga ita. Unay daytan kaka. Kunak no makapabangar dayta a filter. Makaparpar mo gaya mitirik na ken rupa. Apay nakipinarpar ka iti rupa. Dandani nagpinarpar kami ay ti rupa ken ni Richard. Kasano kit inalilaw nak? Ipili na kidin nga inalilaw ko. Ay, agpada kaya wala lila, wag po iti bugos alangawan no filter. Kan kinadaraso daw sa panggedang. Ay, unay daytan kaka. Wilma pagayam di kag talag iti ladawan lang ta uson ti filter. Masapol pagpasyaram iti balayo ti asinuman nga agkursunadakin ka tapno makilatis ti sibubukay la pamilya. Wenno agkin nilatis kayo pa'y sakbay ang makirelasyon ka. Di yu tiningiting tirik na kilangayo. Santay ko ang agdardaraso dos. Iti kasta awan pagbabawyan iti udina. Unay kat nga minon na ita filter. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan, dito'y programa tayo. Unay daytan kaka, agyaman kami, itin kay panang tarabay.